Já, lent, tekið stöðun út á, út á hægri kantinum. Já, finnur, liftur hún út til hægri á Birkjum á. Talandum, hægri kantinn, Birkjum á síðan með sendikurinn á teginn og finnur Tómas. Orri Rapp, Orri Rapp, að koma valsmurum yfir hér á 2050 mínútum. Orri Rapp Kjartansson með fjórðamark sitt á lengdiði eftir fyrirgjöf frá Birkjum á Sæfarsinni. Fór hann aðeins hendi í finn Tómas. Hann gerir þetta frábælega. Birkir síðan enda stöðaður og Theodor Elmar Aron Þórð hægra megin, Kristín Jónsson vinstra megin, Kristín fær hann Kristín í fyrirgjöfstökjum með sendingar og Narsen Benóný Breki Andersson að skora hér og jæna lengi fyrir Káringa sjötta margt Benóný spreka á þessari leiktíð og Andor í jafn hér á nýjan leik eftir að Birkir Már tapa Tapa sér ákveðt sværi og koma sér í góða stöðu Veitast eitt og eitt þarna samt inn á Hér tryggur af ennþá orka í honum Tryggur með sendikuna hér og hér Patrik Peresen að koma valsmönum í 2-1 og nú kannski ástæðan sem gerir einhverja breytingu Patrik skorar alltaf hér á Káruveldurum og það breytist ekki í dag sá danski mættur Káru 1 Valur 2 áttundama Patrik Peresen á þessari leiktíð sem breytist bara aldrei Nei, svona eina almennilega sóknilega valsmanna í seinni áleik og þá eru ekki að gera kannski það sem maður bara óætti að gera taka augun af Patrik hann að fruta teginn og kannski svolítið mistum frá höggi af stinga fætinum út og þá býður hættun heim Benóný Breki Andrésson tekur þessa vítaspinnu hann markahæsti leikmaður Kára þessari leiktíð og hér skorar hann bara öryggi og aftur í á nýjan leik í Vesturbænum Benóný Breki Andrésson með annar mark sitt og annar mark KR, KR 2, Valur 2. Engin spurning, hann er sveinni fer í vitlaust horn og er klárað á Benóný. Þetta með ólíkindum reyndar því að það koma alltaf mörk á sama tíma í hafnarfirðinum. FH voru að minga muninn þar, FH 2, Stjarnan 3, en Benóný Breki.